Kāti e te iwi, he ai ki tētahi rangahau nā te reo tātaki o Aotearoa nei, kāore te nuinga o te motu i te tino mārama ki te kaupapa Whānau Ora. Engari tokomaha tonu o rātou e kī ana, tukuna te kaupapa kia rere. Anei ngā whakamārama a Heta Gardner. He kaupapa kua roa e moemoeātia ana e te kaiārahi takirua o te Pāti Māori. Engari e ai ki ngā tatauranga o te wā, kāore te nuinga o te motu i te mārama ki a ia. E ai ki a Colmar Brunton, e 2/3 kāore i te mātau ki te tikanga o Whānau Ora. Ki ōku nei whakaaro, e whakaae ana te nuinga i tēnei take, ko te Whānau Ora. Ahakoa e kore e mōhio ētahi ki ngā tini āhuatanga e pā ana ki te kaupapa, tautoko ana te nuinga ki te take. Ko tā Mason Durie, te heamana o te kāhui i whakatūria e te kāwanatanga hei wherawhera i te kaupapa nei. Ahakoa nāna te kaupapa i rangahau, kāore ia i te mōhio ka pēhea te whakatinanatanga o te kaupapa. I'm not clear how it will work because no one is. The the report that was given to the government recognised that it would take time to develop a system that would allow better um, coordination between various services that are necessary for the family. Nō reira he aha a Whānau Ora? Ahakoa ngā ratonga hauora, ratonga mātauranga, tiaki tamariki, kaumātua hoki, kia whakakotahingia ngā ratonga, ā, kia whakamana hoki i te whānau, mā rātou hoki e ārahi ai ō rātou iwi i ngā rā e heke mai nei. Ahakoa te kuare o te iwi ki a ia, tata ki te 60 ōrau e kī ana, tūkuna te kaupapa Kia rere. Hei te Hōngongoi ka topa te kaupapa nei ki ngā tōpito katoa o te motu. Heta Gardiner, Te Karere.